Evet, merhabalar. Herkese merhaba. Bugün Aynur Hanım'la beraberiz. Aynur Hanım biraz şikayetlerimiz vardı sanırım. E, Özellikle boyunuzdan bahsetmiştiniz. Evet, doğru. Arka sırt tarafında, buralarda çok ağrı var bende. Bu taraflarda. Evet. Tamam. Şöyle oturalım isterseniz. Evet. Böyle nasıl, iyi mi? İyi gayet. Şöyle ağrınız var mı? Birazcık. Tamam. Şöyle ağrınız var mı? Çok az. Günlük yaşamda peki boynunuzda ağrı yaşıyor musunuz? Boynum bu gece ağrımıştı. Yastıktan dolayı diye düşünüyorum. Evet. Tabii yastığın yanlış kullanıldığı pozisyonlarda evet boyun ağrıları olabilir. O yüzden yastığınız şey olsun. Orta seviye olsun. Ne çok yüksek ne çok alçak olsun. Tamam mı? Tamam. Evet, oraları çok ağrıyor. Hissediyorsunuz böyle. Evet. Şuralar nasıl? Yok, burada ağrı yok. Ha. Bu tarafta da ağrı yok. Evet, oradan aşağı doğru biraz acıyor. Evet. Şöyle sırt üstü yatmanızı isteyeceğim. Sizin yüzünüz yukarıya baksın. Tamam. Başınızı oraya koyabilirsiniz. Tam geri buraya yerleştirebilirsiniz. Birazcık daha geriye alacağım sizi. Tamam. Rahat mı böyle? Evet. Tamam. Böyle zorluyor mu seni? Evet. Şimdi bir sırt üstü yatın size. Biraz gergin. Ama kaslarım biraz gergin. Onları gevşetmeye çalışıyorum. Daha önce hiç tedavi edildi mi veya problem yaşadın mı? Bir uzmana gittin mi daha önce hiç? Yani sadece masaj yaptırdı. O da gecenin hafta bir kere. Ondan önce gitmedim. Çünkü şu yastıktan diye düşünüyorum ben. Evet. Son hafta yastıktan dolayı birkaç gündür boyun ağrısını yaşıyorum. Gevşesin.
Gerginlik hissediyor musun? Şöyle değil mi? Şuna bakalım. Şurası mı? Evet. Burası. İhtiyaç var manipülasyon yapmamıza. Zaten yapacağız biz onları. Bunu indiriyorum. Şimdi tekrar yüzüstü yatmanızı istiyorum. Döndüm. Korkmayın. Nasıl bir his? İyi. Güzel değil mi? Çok güzel. Canın acırsa söyleyebilirsin. Tamam. Evet, orası çok güzel görünüyor. Şurası değil mi? Evet. Yok, zayıflatmak. Kaslarını gevşetir sadece. Rahatlamak. Devamlı ses veriyor. Nasıl? Burada biraz gerginlik hissediyorum ama. Doğru mu? Şurası mı? Biraz daha kibar olacağım. Daha canlı. Devam edeceğiz tekrar.
Nasıl? Rahatlatıyor değil mi? Evet. Kolyenizi çıkartabilir miyim? Hı hı. Tabii çıkartabilirsin. Yardım edeyim mi? Olur. Bu nasıl bir his? Rahat. Biz de öyle de çarpıtırdı. Tamam. Acı değil. Bu bölgede bazı fibrozit yapılar oluyor. Onunla beraber bunları çözmüş oluyoruz. Birazcık kızarabilir cildiniz. Hı hı. Sorun değil. Geçiyor. Şu bölgede gerginliğimiz Evet. vardı. Nasıl? Güzel mi? Evet, güzel acıyor. Biraz tedaviye yönelik olduğu için başlarda birazcık acıması normal. Çok hafif. Çok ciddi değil ama. Ay. Şu bölgede mi? Evet. Hassasiyet var değil mi? Evet. Tamam. Çok hafif yapacağız. Huylanıyor musunuz? Evet. Tamam. Affedersiniz. Hazırlık olması kaçın. Tamam. Şimdi sizden istediğim sırt üstü uzanmanız. Evet, buyurun. Tamam, koyabilirsiniz başınıza. Ee, hareket esnasında bir ses çıkacak doğal olarak. Hı hı. Korkmayın ama, olur mu? Tamam. Rahatlamaya çalışın. Tamam. Dizlerinizi bükün. Evet. Çok gevşeyin, rahat olun. Bir.
Devam ediyoruz. Tamam. Tekrar deneyelim. İyi hissediyorsanız eğer. Olur mu? Olur. Aha, iyi. Tamam. Rahat olun. Gevşeyin. Korkmuşum. Güzel. Aynı şeyi bu tarafa da yapacağız. Çok rahat olun. Oh my god. Güzel. Süper. Uzatın ayaklarınızı. Güzel. Ufak bir eşsizlik gördüm iki ayağınız arasında. 2,5 santim eşsizliğe kadar normal kabul ediliyor. Çok problem oluşturacak bir durum değil ama. Zaman zaman problem olabiliyor. Gevşeyin. Süper. Tekrar. İyi miyiz? Şöyle kontrol edeyim. İyi ama biraz. Rahat mısınız? Evet. Bu tarafa da. Güzel. Rahat olun. Tamam. Biraz daha. Tekrar ses mi çıkıyor? Birazcık bana doğru geliyor. Yok, Kalkayım yatın mı? tekrar. Evet. Rahat olun. Yatağın kenarından tutabilirsiniz. Çok gevşeyin. Bir kez daha. Tamam. Güzel. Aynı şekilde tarafa doğru gelin. Gevşeyin. Rahat olun. Tamam. Şunları bükelim. Gevşeyin. Bir kez daha. Tamam. Bıraktık. Sizden istediğim ellerinizi burada birleştirin. Evet, gövdenizi uzatın şöyle. Kalçanızı buraya alın. Çok ufak bir ses almaya çalışacağız. Tamam. Rahat olun. Aynı şeyi diğer taraf için de yapacağız. Bu sefer evet. Süpersin. Gevşeyin. Tekrar. Hissettiniz mi? Evet. Şimdi yüzüstü yapmanızı istiyorum. Bu. Hocam değil mi? Size vereyim. Başınız gene buraya gelsin. Tam güzelce yerleştirin başınızı. Kollarınızı sarkıtın. Bir nefes almanızı istiyorum. Verin bakalım.
Tekrar alın nefes. Şöyle. Tamam. Verin bakalım. Bir tane daha. Güzel. Süper. Kalkın şimdi. Şöyle dönebilirsiniz. Yan yatın. Evet. Birazcık bana doğru gelin. Bükün bunu. Bıraktınız. Kolunuzu verin bana. Kol başınızı. Bir nefes almanızı istiyorum. Verin. Dönebilirsiniz. Güzel. Bir nefes alalım. Bir saniye. Biraz gergin sanki. Az önce bir şey dedi. Birazcık gergin. Bir şey. Yani böyle yan yatın. Şunu verin bana. Bırakın. Evet. 5 6 7 8 9 10. Harika. Verin bana bunu. Geç. Güzel. Şunu bıraktık. Evet. Şimdi deneyebiliriz. Şöyle tutabilirsiniz. Tekrar bir nefes alın. Deneyebiliriz. Gelin böyle oturalım. Yani iyi hissediyor musunuz? Evet. Rahat mı? Şöyle yapabilirsiniz. Evet iyi. Birazcık kambur olalım. Şöyle eğilin. Kifozunuzu arttırın. Evet. Güzel. Kollarınızı kaldırın. Evet. Ellerinizi benim ellerimin üstüne kilitleyin. Aynı benim yaptığım gibi. Şöyle mi? Ensenizde. Böyle mi? Kilitleyin, parmakları birbirine takın. Başınızı kaldırabilirsiniz. Evet. Gevşeyin, çok rahat olun. Bir nefes alın. Verin bakalım. Tamam. Açabiliriz. Şu omzunuzu alayım. Şöyle bıraktık. Gevşeyin. Bir kez daha. Bir kez daha. Bunu benim yerime siz yapıyorsunuz. Siz yapmayın, ben yapayım. Geç. Tamam. Bırakabiliriz. Tarafı da.
Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Herkese teşekkürler. Keyifli izlemeler.